Mga kandusanan makahilak gyud ko sa iyang kuan sa iyang problema mang kandusanan. Niagi siya sa among istasyon sa kandusanan nga wa pa yung taon marehistro. Istorya gid ang imong problema sa abot sa imong Bombay. Mga kandusanan, hindi man kung akong bana makakandusanan. Nagmahal naman unta ang Bombay. Iya akong gibiyaan mga kandusanan. Nabaho daw akong ilok. Doktora, unsa may angay na kong buhaton. Mga kandusanan kini si Tore. Luigi ken negosyante ni sa Bombay. Karon mga kandusanan nagansi siya tungod sa